Ie, mae tan gwyll fel rheol a Dan Fish i gychwyn y cyfan yma. Yn codi'r bel yn uchel, mae'r glaw wedi oedi a dyn ychwanegol yn ysgarmau symudol o bosib. A'r symudiad yn symud y canolbwynt ysgarmes i'r tu flaen. Mae hon yn mynd am y lein o'i drosod. A mae Pontypridd wedi taro nôl. A wedi sgorio cais cynta'r dydd. Yma'r Heol Sardis, a dyna mae feddwl i'r chwaraewyr. Ysgarmes iddo bach yn aniben. Presa gwyn a di. Yn y niwsans o hunan, ond yr Heol Fantais cael ei chwarae. Hoffwn i weld hwnna eto, yn edrych fel y Pontypridd trwy'r canol, a jyst yn benni lan yn canol. Y gic bach drwad gan Fish yn taro'r postyn. Nadlenni yn garedig. A'r cais yn dod i pinches. Yn dwyn y sgôr cyn yr hanner. Ac pa mor gystadleuwydd mae Ponty yn neud, mae'n ei gola dydd rhwng y ddau dîm. Yn wedi efo'r trosiad i ddod o flaen y pist. Mae Tywal o dod o'r asgellder edrych am y bel. Yn siŵr i Pontypridd wedi gweld o'n ymosod. Cymaint os nhw'n hoffi a Ollie Robinson. Yn dwyn y bel ar y llawr a nid am y tro cynta. Yn cael gymryd y sydyn am y chwyd a mae Amor yn gais. Ac am gais i Cameron Winnett. A mae hynny yn bendant yn ergyd. Farwol bron iawn i Pontypridd efo'r hannar yn aglosau. Eilydd arall ar y cae. Joey Tomlinson. Tywalw'n torri allan i'r chwith cyfla. 2 yn erbyn 1. Gallu chreu bel nôl tu fewn. Ydy Joe Rakes. Rakes drosodd y mail Ponty. A mae Heol Sardis wedi ffrwydro. A dyna chi'r ymateb oedd Ponty yn ei angen yn y glaw ma. Rakes, y bythelwyr Joe Rakes yn mewnwr. A dyna pam wedi Tywal yn dechrau yn y rhif naw. Cais hyfryd yn dod e. Y bil mas i'r canol. Pas dda i Tywal yn gyntaf. Yn rhoi fe trwy'r canol. Trwy'r gap. A wedyn y bil yn mynd mas i'r asgell a nôl tu fewn i Rakes. I'r cynffon y lein. Hold! Môr yn ei hennill i. Ydy Caerdydd eisiau mwy, drwm di fentro. Dwi'n cael llawer o gyfle i fentro. Yes, it is. Llydan nhw'n Ben Bynel. Na, diolch isio. Digon i'w digon, medda Ben Bynel. Caerdydd. Ddim yn cael yr ail hanner. Oedd nhw'n ddymuno, ond wedi wneud y gwaith caled yn yr hanner cyntaf. Wedi sgorio digon o bwyntiau yn yr hanner cyntaf yna. Mwyn sicrhau bod nhw cychwyn y tymor gyda buddigoliaeth mewn gêm derby hynod o gystadleuol. A mae tîm Caerdydd a Steve Law am fod yn dathlu. Pontypridd 12, Caerdydd 26.